Xefe Governu Xanana Gusmão husu ba Prezidente IB Timor-Leste Empreza Públika foun ne'ebé foin simu pose atu servisu ho laran ho responsabilidade. Primeiru-Ministru hato'o lia hirak ne'e iha serimónia tomada de posse ba Prezidente foun BTLEP ho nia vise iha salaun apuramentu CNE Colmera, Dili, tersa-feira, loron 29 fulan Outubru tinan 2024. Portantu, BTLEP Empreza Públika estabelese atu desentraliza servisu importante sira. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru husu ba estrutura foun tenke iha onestidade no servisu ho laran no responsabilidade durante mandatu hodi serví povu no nasaun. Empreza públika ne'e la'ós BTLEP. Empreza públika kria atu desentraliza daudaun servisus importantes para bele iha autonomia plenamente. Ba hotu atu komprende empreza públika la'ós emprezáriu iha públiku. Ohin, bainhira halo juramentu ne'e, labele iha konflitu de interese, tenke iha onestidade, tenke iha buat ne'e hotu. Ne'e duni, husu ba imi na'in-rua, no sira ne'ebé sei sai funsaun ezekutiva, atu servisu ho laran. La'ós família, la'ós grupu, la'ós. Imi na'in-rua. Enkuantu Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o agradesimentu ba Prezidente BTL sesante ho nia ekipa ne'ebé kontribui ona durante sira-nia mandatu. Nia espera ho estrutura foun ne'ebé simu pose ne'e bele servisu maka'as liután ho responsabilidade hodi kontribui ba povu no nasaun ne'e, tuir juramentu ne'ebé sira halo ona, tenke tane aas interese nasionál duké interese sira seluk. Agradese mós ba estrutura tuan ne'ebé sira servisu tinan hira nia laran, sira halo buat barak, agradese mós ba sira, ba sira hotu. Hodi harii primeiru kedan harii EP ne'e to'o susesu. I espera mós ba estrutura foun ne'e, sira-ne'e hanesan responsabilidade boot ida ba sira, para atu halo servisu tuir sira-nia knaar, tuir sira buat sira ne'ebé mak sira halo juramentu, atu serví ita-nia povu, serví ita-nia rai ne'e ho di'ak, i labele iha interese privadu, atu tane aas nafatin interese nasionál maka aas liu buat hotu-hotu. Ne'ebé ha'u dala ida tan fó parabéns ba estrutura foun ho estrutura sira hotu-hotu. Espera katak bele servisu maka'as liután i bele halo buat barak liu ba ita-nia rain, ba ita-nia povu tomak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.